80-тәи ашықәсқәа рзы аԥсуа естрада аҿиара амҩа ианын. Убри аамҭазы ицәырҵит аҟазара злаз амузыкантцәа ҿарацәа, еиҿкаахеит аестрадатә гәыԥқәа. Аус ахьызуаз, усҟан убыс иҟан, иаԥсан азакәан, аресторанқәа рҿҵәҟьа ирҳәоз ҳдыруазар акәын, аҳәынҭқарра иадыруазар акәын. Абас снапы ианырҵеит игәасҭарц, ррепертуар зеиԥшраз аресторанқәа рҿы ихәмаруа агәыԥқәа. Аеҵәақәа срыманы ицоит. Иаба? Иаба? Ажәҩан ахь. Ажәҩан ашҟа снеиуеит, снеиуеит са стәарны. Амза қыҭ лашо-лашо, саԥхьа избоит, избоит. Сымҩа аԥҭа хчылоит, нас хара сызцом. Аԥсабара ныжьны соуп, иныжьны сысоуп. Срылалан иахьгәасҭоз, убри аҩыза аидеиа сызцәырҵит, абарҭ рҿаԥхьа иқәсыргылап иԥҟараны, аҳәара ҟасҵап, ԥсуа шәақәак шәызҩуазар, ишәзеиҿыскаауеит афестиваль ҳәа. Изасҳәаз зегьы абри иргәаԥхеит. Ажәакала, 1986 шықәсазы раԥхьаӡа акәны еиҿаҳкааит аԥсуа шәа, аестрадатә ашәа назыгӡо агәыԥқәа рфестиваль Аҟәа 86 шықәса захьӡыз. Ҳаналагоз ирҳәон, иабоуԥшаауеи, иабаҟоу рҩыза агәыԥқәа, ашәа ыҟаӡам. Аха абарҭ рҿаԥхьа абри ԥҟарара инықәҳаргыла, аамҭа анраҳҭа, рызегь даара аус руеит, ҳшақәымгәыӷ ала, иманшәалахеит ҳусгьы. Уахык ала ииит 42 ашәа. Ари аҭоурых иамҳәац, аҭоурых иамҳәац усын. Избан акәзар, 12 гәыԥк аресторан аҿы идырҳәозма, ана иҟазма, ара иҟазма, абарҭ аԥсуа шәа ҵаны, хәба-хәба назыгӡаз дыжәбап, хԥа назыгӡаз дыжәбап, ҩба назыгӡаз дыжәбап, аха ауха иҳәан 42 шәа. Уамашәа иубаратәы лассы-лассы ицәырҵуан аԥсуа ашәа ҿыцқәа. Анаџьалбеит, арҭ еицлабуамашь ҳәагьы агәаанагара уоуан. Ҳәарада, аха убри аамҭазы ицәырҵуаз аԥсуа шәа ажәлар инарылаҵәон. Ана-ара игон зегьы еицышьҭырхуаз ашәа. 86 шықәсазы, ну, ажәлар зегьы, аԥсуа жәлар зегьы ирдыруеит, иаҳдыруеит, ҳазлаз, ҳшыҟаз, зегьы аусқәа. Ихьанҭаз аамҭақәан. Аха ҳара абри, аҷкәынцәа амузыка иаҿыз роума, аспортсменцәа роума, зегьы иҟаз абри Аҟәа иҟаз Аԥсны зегьы, аԥсуа жәлар зегьы, иҳамаз хықәкыс акы акәын. аԥсуара аӡыргара, аԥсуара ԥхьаҟа агара. Ари ҳхаԥаны иҟаз усгьы уи салаланы исҳәом, ижәдыруеит. Зегьы ибзианы иаадыруеит асовет аамҭақәа раан, иара уажәгьы Аԥсны аҭыԥ ԥшӡаррақәа ишхырхуа аҳәаанырцәтәи акинорежиссиорцәа. Убри аамҭазы Аԥсны иҭырхуан жанр рацәала афильмқәа. Ара афильмқәа 1921 шықәса нахысоуп ианалага. Иара раԥхьатәи афильм иҭырхыз «Угәабзиароуп» абра. «Угәабзиара» ахьӡуп, ақырҭқәа иҭырхит. Нас иаалон егьиуан, аха еиҳа абри абум зырҳәо ирацәаны ианыҟала, уи 70-тәи ашықәси 89 аҟынӡа убри аамҭазы ирацәаны аҭыхра иаҿын, ҳәара аҭахума. Слушайте, мои дорогие односельчане, я ваш князь, всем вам желаю счастья. Сейчас время смутное, и нам лучше жить мирно. Убасҟаноуп инҭыҵыз «Хҭарԥа шкәакәагьы», убасҟаноуп инҭыҵыз «Зимний ветер в Гаграх». Степан, ты помнишь эту песню? Про пчелу. Раз пчела в тёплый день весной, тарарарам, парам папам. Алексей Иванович, ну только не это. Только не эту пошлость. Зачем нам это нужно? Да ты что, отличная песня. Ты сам её играл. Ну, мало ли я играл, когда было это? А мне тоже песня нравилась. Отличная песня. «Чёрная чайка» ҳәа иҟан, Юрский дыхәмаруан, убасҟаноуп инҭыҵыз. Вот. Нас абри аԥсуа фильм «В ночь на новолуние» Шалодиа Џьалатәу, усҟангьы амра амза ҿангыло, убасҟангьы убри аамҭазоуп изҭырхыз. Нас «Иԥшьоу асаркьал», вот, «Колокол аныха», «Колокол священной кузнигьы» убасҟаноуп инҭыҵыз. Уи ашьҭахь ирацәаӡаны, «Синие зайцы» иоума, Мосфильм ааиҭырхит, нас «Бархатный сезон» ҳәа иҟоу ҩ-сериак ыҟоуп, ара иҭырхит, нас «Шерлок Холмс» асериал иҟаз, убасҟаноуп инҭыҵ иара. Иара убарҭ ашықәсқәа рзыҳәаноуп. Убасҟан акәын ианыҟаз. Аҽеиҵнахуан аԥсуа кинематографиа, аҽарҭбаауан аԥсуа естрада. Лассы-лассы имҩаԥысуа иалагеит аԥсуа естрадатә фестиваль. Уи аиҿкааҩцәа хықәкыс ирыман аԥсуа музыка аӡыргара. Абарҭ аколлективқәа иҟаз зегьы, ҳара еицыз зегьы, усҟангьы иҟан, нас, абри, ишԥауҳәо, уажәы иуҳәозар, абри ажәа исҭахӡам аҳәара, аха еиҵашьыцуеит, нас, амузыка аҟны ас рҳәоит, арс рҳәоит, аха ҳаиҵашьыцра ҳара, ҳӡыргара ҳара, ашәа анаҳҳәоз иҟаҳҵо уи зынӡа даҽакын. Абри аԥсуа иара иахәо ҟаҳҵандаз, ари са сырбандаз, сара популиарны сҟаландаз ҳәа акәӡамызт. Абни аԥсуара акәын есымша ҳзышьҭаз. Еицлабран. Аицлабран, убри акәын. Афестиваль ахь ицәырыргоз ашәақәа али-ԥси рыбжьара ажәлар ирылаҵәон. Избанзар, урҭ рхатә ҷыдарак рыман, жәлар ирзааигәан, рҿаԥыц иалхны иааган. Афестиваль ахьыҟаҳҵоз убра ҩашәак раҟара аҿыц ашәақәа ҟаҳҵар ҳҭаххеит. Абри сара Тҟәарчал, абра Аҟәа саанӡа, Тҟәарчал саныҟаз, аконцертқәа анраҳҭоз, абри Аԥсны ҳанныҟәоз, аԥхьа абри Гәдоуҭала ҳалагон, Гәдоуҭа ҳцон, убра аконцертқәа ҟаҳҵон, нас Очамчыра ҟаҳҵон, избанзар ҳара Тҟәарчалан абри, ишԥарҳәо, знак дружбы ҳәа иҟами, абас иҳамоу, абри бзиа пату еиқәаҳҵон. Нас ҳара абра Аҟәаҟа ҳанеиз, абра аҷкәынцәа, ҳҩызцәа Гәдоуҭатәи аҷкәынцәа ыҟан егьин. Ҳахәмарны егьин, абас ахәымбашха ҳахьыхәмаруаз ихалон убра џьара, абри, ишԥарҳәо, ахәылԥазтәи аклубная музыка ҳәа убра ҳахьыхәмаруаз, убра аҷкәынцәа неиуан, ҳҩызцәа Гәдоуҭагьы. Сыхәмарны амикрофон аҟны ус исҳәон: «Бзиала шәаабеит, Гәдоуҭатәи аҷкәынцәагьы», абас, абас, асасцәагьы шаҳҳәоз, абри сара идеианы исызцәырҵит, абас, избанзар абри убасҟан иара алаф ашәоуп, агьуп, аха иара абри аԥсуаа ҳаиднакылоуп. Очамчыреи Гәдоуҭеи Аҟәа иҟаз ажәлар зегьы, аԥсуа жәлар ргәы шьҭнахып ҳәа. Абри акәын хықәкыс иҳамаз ҳара. Абри акәын сара сзышьҭаз. Нас абри афестиваль аҟны абас абри аҩыза аидеиа, ари сыԥшәмаԥҳәыс иласҳәеит, абри аҩыза абас, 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 абас хықәкыс иласҳәеит, ажәақәа абас иҟалар, абас иҟалар ҳәа. Нас лара ҳлеидтәалан иаҳҩит, иҟаҳҵеит, уи знык ас иҟаҳҵеит, ҩынтә аҽакала иҟаҳҵеит, нас уаанӡагьы џьара ҳахәмарит, игәаҳҭеит, иҳаԥсахит, џьара иҳахгәамԥхакәаз ҟаҳҵеит, убри ҳрыцқьаанӡа аус адаҳулеит. 86 шықәса рзыҳәан афестиваль аҿы иаҳҳәеит. Нас ателевидениеҿ ҳабжьы анаҳҵеит, иҭаҳхит. Иахьа уажәраанӡагьы ҳамоуп иара иҭаҳхыз, ицәгьамкәа усҟантәи аамҭа азыҳәан иахьынӡаҳалшоз ибзианы иҟаҳҵеит. Схаҭагьы исҳәалон ԥахьашәа зны, акаикаиҳәа сыбжьы ҭганы. Уи сарԥыруан ажәҩан ахь саго, уи сгәыднагон ааԥын сахь иааскьо. Уи анысҳәоз, сгәырҩа хәашхәашон, сымра хара иаҳагьы лашон. Убри аамҭазы еиҿкаахеит агәыԥ «Абырлаш». Алло, уарбану? Ари ашәа усҟантәи аамҭазы лаф шақәирыдыркылаз акы акәны иҟалеит. Алло, уарбану? Аҩрагьы уи ара ицәгьаӡамызт, имариан, иҵаулан иҟоу агармониа ҳәа акагьы амаӡам, иара аԥсуа кәашара амелодиа бжьаҵаны ианааҳҵа, аҩра даараӡа имариахеит. Аха ас еиԥш ауаа ргәаҿы, ргәаҵаҿы, рҿаԥыцаҿ инхоит ҳәа усҟан аӡәгьы игәы иаанагаӡомызт. Иахьа уажәраанӡагьы ашәа ауаа иргәалашәоит, бзиа ирбоит. Ҳаргьы ҳашәақәа иреиӷьысшьо, иреиӷьуп ҳәа сҳәаӡом, аха иреиӷьысшьо ҳашәақәа иреиуоуп иара. Ҳахьӡ, иара Баита Џьапуи сареи ҳахьӡ злардырыз убри ашәоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Быҟоума? Унан, шәуасҭат, уабаҟоу, руӡит зынӡа. Оо, сахьыҟақәа агәеиқәа бырҟәаҵны, абра Гәдоуҭантәи асасцәа сымоуп. Через 5 минут убра аҩны ҳҟало. Даргьы уаргьы шәеибамбааит, иабасҭаху сара асасцәа? Оо, сыԥшәма шәмааир сгәы иалсуеит лҳәеит. Аҳа, ҳдәықәышәҵа уажәшьҭа. Шәааи, аиҩызцәа, ҳуадахьы, абар ҳастол хиагәышьами, сыԥшәма ԥҳәыс даҳхагьежьуа, сыбла хтыла сыхаара, нас иаҳжәыроуп ҿыцақәак, аԥсыуала ҳара ҳныҳәаны уаха. Даргьы уаргьы шәеибамбааит, иабасҭаху сара асасцәа? Ари ажәақәа маҷк имчызар ҟаларын, асас амчра ицуп ҳәа дыԥхьаӡоуп. Араҟа ажәақәа уи иаҿагылар алшон, амузыкант дазхәыцыр акәын ари ашәа алаф ахь ишиагатәыз. Хәыҷык имчшәа иҟан иара уахьахәаԥшуаз, аха уи азҵаара бзиа сыбҭеит. Избан акәзар, убри иԥсахынгьы иҟан иара. Џьара-џьара иныԥсах-ааԥсахны. Аха иара убри знык ианыҟаҳҵа ашьҭахь иаҳаԥсахыз аҟны, иаҳаԥсахыз ԥсыҽхеит. Иара иаҳа аус ауеит. Иаҳа аус ауеит. Нас ҳазхәыцын, бзиан ҳазхәыцын ауп ишыҟаҳҵаз. Аха уи аԥхьа ауаҩы иаразнак, абас ишԥарҳәо, иаразнак аҭахҳәа ианиаҳалак абри хәыҷык аҽакала, аха нас уи иара дарччоит, нот, иаҳагьы, иаҳагьы ирбзиахеит, иаҳагьы иргәаԥхеит убри. Аха избан акәзар уи ус иҟоуп, аха ани сара исҳәаз ирԥшӡаны, нас аҵыхәтәаны ҳанеицыкәашози, зегьы уи хнаркәшеит, уи ибзианы, абас. Убри, ишԥасҳәари, абри театр ихабырҭәааит, театр ҳасабла, убра ахәмарра аҭахын. Убри иаҳахәмарыз, убри ихабырҭәааит, убри аҵыхәтәантәи ҟаҳамҵазҭгьы, ҳаицымкәашакәа, мамзаргьы аҽакала аформак аҳҭазҭгьы, уа сбықәшаҳаҭуп. Уи аԥхьаҵәҟьа ус иуаҳауеит, аха нас зегьы ҵәарак, убри изгәамԥхазгьы дгылан дҳацкәашарц абас, да, даараӡа ибзианы ирыдыркылон усҟан. Ажәлар. Да, ажәлар даараӡа ибзианы ирыдыркылон. Уи Гәдоуҭа аганахь зынӡа, уи са исгәалашәоит, убри ашәақәагьы, аконцертқәагьы убрахь ҳанцалак ианаҳҳәоз даараӡа ибзианы ирыдыркылон. Иахьагьы исгәалашәо, даараӡа пату ақәырҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Узлаишьха злоуша, дарбанқәоу сызкылугаз, уаха шаанӡа смыцәакәа, хәыҷи-дуи сыманы, умаршаҳ уаҳкараха, ҳарҭ шьыжьынӡа ҳаилагоит. О, сара, о, сара, са сыниаз аҩыза шәеижәымбац. Раԥхьа иазыӡырҩыз еиҳа зыхәмаруаз аҷкәынцәа роуп, аерман ҷкәынцәа, анҩыџьа аишьцәа, убарҭ иазыӡырҩит, абызшәа шырзеилымкаауазгьы иргәаԥхеит. Нас арепетициа ахьаҳҵоз ауаҭах аҿы инеиуаз ҳҩызцәа иазыӡырҩуан, зегьы иргәаԥхон. Ашәа бзиоуп, хара ицоит азы рҳәеит убысҟан, ишыҟалаз еиԥш. Маҷроуп иаҳжәыз ҩымыжда, ҳаимпыхьӡеит ԥҳәыс мыжда, сыбӷа ԥымҵәеит, сбырг ԥхашьеит, сҩызцәа раԥхьа бхагахеит, бара бзыҳәан аҩы зжәуа, сҩызцәа быҷаԥшьарызиа? Унан, сылаҳа уамбандаз, убжьгьы слымҳа иҭарсуандаз, хымш раахыс уҟаӡам, усқәагь хаҵа рымаӡам, уаганы уԥсны усзааит, ԥшьаала, наҟ удәылҵны уца. Ари ашәа анцәырҵ нахыс ҩыџьа анааиԥылалак илафуан, иабасҭаху сара асасцәа ҳәа. Усҟантәи ҳашәақәа «Иҟан адунеи», ажәеинраалақәа «Сара истәуп», «Алашәа шәахәац» ҳәа иҳаман ашәа бзиа, ажәеинраалақәа «Сара истәуп». Шамахамзар, Баика Џьапуа ииҳәо ашәақәа, ажәеинраалақәа «Сара истәуп», Рушьбеи Смыр итәы ыҟоуп, Ҷкадуа Анатоли итәы ыҟоуп, Баграт Шьынқәба иажәеинраалақәа акык-ҩбак ҳамоуп, егьырҭ шамахамзар сара изҩыз роуп ажәеинраалақәа. Иахьа уажәраанӡа иаҳаҩуақәа, ашәақәа иаҳаҩуа зегьы сара соуп изҩуа ажәеинраалақәа. Сеизымжьыргьы схәарҭаӡам, ԥыҭк анызжәгьы башами, уаҳа ԥсыхәак амаӡам, сусгьы ҩыда ихәарҭаӡам, баҟәымҵуеи нас ашра уажәшьҭа, бааи, басыцкәаша сара. Ансамбль «Абырлаш» аԥсуа естрада иаланагалеит хәы змам аԥсуа шәақәа жәпакы. Аха ажәлар иахьагьы изыхлафуа акы акәны иаанхеит лаф шақәиҩыз ашәа. Шәааи, аҩызцәа, ҳуадахьы, абар ҳастол хиагәышьами, сыԥшәма ԥҳәыс даҳхагьежьуа, сыбла хныла сыхаара, нас иаҳжәыроуп ҿыцақәак, аԥсыуала ҳара ҳныҳәаны уаха.